Մեծարգոյ պարոն նախագահ, թոյլ տուէք եւս մէկ անգամ ողջունել ձեզ եւ ձեր գլխաւորած պատուիրակութեանը Հայաստանի Հանրապետութիւնում։ Ձեր այցը մեր երկրների միջեւ յարաբերութիւնների բարձր մակարդակի վկայութիւն է եւ մենք ուրախ ենք դրա համար։ Մենք արդէն հասցրեցինք հարցերի բաւականին լայն շրջանակ քննարկել եւ ուրախ եմ արձանագրել, որ իմ տպաւորութիւնն այն է, որ այդ քննարկումների արդյունքում մեր փոխադարձ վստահութիւնը աւելի է ամրապնդւում։ Կրկին անգամ ողջունում եմ եւ բարով էք եկել։ من هم تشکر می‌کنم قبل از هر چیز از مهمان‌نوازی که داشتید. Ես էլ իմ հերթին շնորհակալութիւն եմ հայտնում ձեզ ձեր ջերմ հիւրընկալութեան համար։ همون جوری که فرمودید، گفتگوهایی که با همدیگه داشتیم بسیار سازنده بود و توافقاتی که صورت خواهد گرفت با اعتقاد و باور از هر دو طرف اجرایی خواهد شد ان‌شاءالله. Ինչպես նշեցիք, քննարկումները շատ կառուցողական էին եւ ձեռք բերվելիք պայմանավորվածութիւնները երկուստեք Աստծո կամօք կեանքի են կոչվելու։ روابط ما یک روابط صمیمی، طولانی و تاریخی است و باور و اعتقاد کشور ایران، مقام معظم رهبری بر اینه که این روابط باید همچنان قوی‌تر در تمام زمینه‌ها توسعه پیدا بکنه. Մեր հարաբերությունները պատմական են, շատ մտերիմ եւ մեր երկրի, նաեւ մեր գերագույն գլխավոր առաջնորդի համոզմունքը այն է, որ այդ հարաբերությունները պէտք է լինեն շարունակական եւ օր օրի զարգանան։ ما تمامیت ارضی ارمنستان رو همیشه بهش تأکید کردیم و هیچ گونه نقص و یا کوتاهی در این روند رو و یا نادیده گرفتن این تمامیت رو نپذیرفتیم و نخواهیم پذیرفت. Մենք միշտ ընդգծել ենք Հայաստանի Հանրապետության տարածքային ամբողջականությունը եւ երբեք չենք ընդունելու այդ ամբողջականության խախտումը։ خوشبختانه روابط ما در تمام زمینه‌ها در حال گسترشه. Բարեբախտաբար մեր հարաբերությունները բոլոր ոլորտներում զարգանում են։ و این روند امیدوارم با همین نشست‌ها و گفتگوها و تعاملاتی که با همدیگه داریم به صورت وسیع‌تری گسترش پیدا کنه. Եւ հուսով եմ, այս քննարկումների եւ հանդիպումների ընթացքում կարողանանք ավելի շատ զարգացնենք այդ հարաբերությունները։